Debo decirte que el plan sonaba mejor cuando lo contaste. Ahora que lo mencionas... Es verdad. Oh. ¡Alto! ¿Oyen eso? ¿Qué cosa? No oigo nada. ¡Exacto! ¿No les parece increíble? Odio decirlo, pero eso no tiene mucho sentido, Kala. ¡Piensen! No se oye nada de nada. ¡Es verdad! ¡Ya no hay más ronquidos! ¡Ah!